Espiritu. Amen. Ipasyag tamu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Pamigunam karing limang misterios ning ligaya. Ing mumunang misteryo ning ligaya, ing pangasubli nang mebie ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo ning ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo ning ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo ning ligaya, ing pangauli na banua ning Virgen Maria, kaladua ampon katawan. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Yanasa. O Jesus ko, patawaran mo reng kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, yuli mo sana ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario. Ipanalangin mu kami. Patriarka San Jose. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo ning ligaya, ing pangakorona ning Virgen Maria. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kami karing sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning infierno, yuli mo ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Reyna ning Santisimo Rosario, panalangin mu kami. Patriarka San Jose, ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus ing mayap a pastul, pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Indu ning pakalulu, bie mu ampon yumu mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ika ing ausan mi, ika ing pepalakwan a anak nang Eva, ika ing pangisnawanan ming malalam, daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat a atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Virgen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubling mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king pauli ning pamigaganaka mi karing misteryos ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnan da at layun ming akamtan ing pangaku ra. King uli na mu ring Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Kapanyausan para karing kakasal. Kekatamu la pung yabe karing kekatamung panalangin ding makasadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Dexter Vergara, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Evangeline Ramos, a manuknangan Apalit, Pampanga. Matakdang kasal king January 27, 2024, a maganap king Saint Peter the Apostle Parish, Apalit, Pampanga. Nung ninuman pu kekatamu atin balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad pabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Mayap a yabak pu karing sabla. Kaniting banal a misa, yabe tala king kekatamung panalangin ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu ing kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Grace Muñoz, Garcia family, Ocampo family, Romeo Galura, Mr. and Mrs. Rodolfo Dimacali, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Malu Webb, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Miss Corazon Nicdao, Gloria Matic, Dolly Canda, Lourdes Escoto, Cherry Gamboa, Nelson Drug Store, Mamerto Encinia Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Remigio Soto, Agnes Regala, Trinidad Mercado Regala, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arcel Dungca, Eliezer and Jocelyn Dungca, Mr. and Mrs. Virginia Luge, Ryan and Jesma Banting, Luz Angeles, Ros Cortez, Marilu Cortez, Orlando Cortez, and Rodalyn Gonzalez. Special intentions ng Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Annalisa and Edsel Villapando, and Jaime and Angelita Gopez. Keng birthday ng Lily Hambi and Julian May Lansangan. Quick recovery of Mirna Lagman de Jesus. Ating kaladwa ng Juby Beroy, Ernesto Cunan, Romeo Balingit, keng pung karelang death anniversary, Angel Lapid, 40 days. Antimurin kalagwa da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Segunda, Isabel, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Junicia, Isabelita, Derek, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Nicolasa, Teresita, Francisco, Richard, Lydia, Ronald, Asuncion, Rafael, Darwin, Marita, Armando, David, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Joseph, Alan, Tatang Mau, Edley, Delfina, Hilario, Maxima, Francisco Senior, Aguinaldo, Jose, Dalisay, Ramon, Gregorio, Ursula, Santiago, Soledad, Francisca, Arturo, Aaron Paul, Juanita, Segundina, Javier. Anting metung a familia, makiabe tamu pu king dalit a pamuklat. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe tayang pagmasusyan iting Banal a Eukaristia, kabang bubuklat taya ing bayung banua na ning liturhiya, at ing mumuna nang Domingo ning panaun na ning Adviento. Datang ya ing Ginu, at king panyatang na dasnan na kata sanang makasadya, mitmung kayalistuan, mitmung kayalertuan, king atin tang gagawan ban tune yang datang makasadya tamu. Ba tangan pung maging karapat-dapat sisyan tala pa, at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina king isip, amanu at dapat, at mialiwang kakulangan. Uli nita, ipanagapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Itangan pu. Ginu, pakaluluan mu kami, e ra kaliguran antimo ing karampatan. Kristo, pakaluluan mu kami, e mi lalingapan kapatad ming mangailangan. Ginu, pakaluluan mu kami, e mi la ginamit matampa ing kekang lelangan. Manalangin tamu. O Ibpang atsu banua, pagimbutan da ring pusu mi ing pali ning kekang lugud, at pagdulapan da ring kaisipan mi ing sala ning kekang amanu. Palablaban mu ing kau mi kang Kristong kekaming Talapagligtas, at ipagkalub mu ing sikanan sumulung king lugud, ban ing nanu munag ning keyang panyatang dasnan na keng magsaya arapan na, at matulang tatanggap king sala ning keyang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ika, O Ginu, ing kekaming Tatang, e mu ke tiknangan liligtas. Bakit paintulutan mung milisya kami, O Ginu, karing kekang dalan? Bakit pabustan mu ing kesiasan mi buntuk at ing pamainggulut mi keka? Magbalik ka kekami king uli ring keka susuyu, at king uli ring taung kekang pinili a manatiling bandi mu kapilan man. Bakit e megabakan ing banua at tipa ka? Akit da ka ring bunduk at galgal la king takut. Ala pang menakit at mekaramdam king metung a Dios a anti ika, a darapat karing anti kareting bage para karetang mibibili king karelang kapanayan keka. Matula mu lang tatanggapan detang manakit tula ketang pamanyapat dang matulid, detang makaganaka nung makananu mu lang buring mibie-bie. Mimua ka kekami, Makanyan man, sinulung mi ing pamanyapat ming kasalanan. Lipat ning maragul mung mua kekami, tiglus mi pa ing pamanyapat e ustu, manibat pa kanitang minunang panaun. Meging makasalanan ke ngan. Agyang ing pekamayap ming diling dapat, mengaring basan a marinat. Uling ring kasalanan mi, meging anti keng bulung a lalangi at pipaid-paid ning angin. Ala metung mang lalapit manalangin keka. Ala metung mang lalapit maniawad saup keka. Pimpanan mu ing sarili mu kekami. Gilutan mu kami uli ring kasalanan mi. Dapot ika, Ginu, ing kekaming Tatang. Mengari keng pila at ika ing miyuyubug kekami. Ika ing linalang kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pakiramdaman mu kami, O Pastul ning Israel. Ika a makalukluk king trono, babo ding kerubin. Ipakit me kekami ing kekang sikanan, me keni at iligtas mu ke ngan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. O Dios a mayupayang tutu, ibat banua mung matas lawan mu kami. Iligtas me ing tanaman a kekang tenam, iting ubas a tanaman a kekang pepalabungan at pepasikan. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Dapot ingatan mu la't iligtas ding taung kekang pinili, ing balayan a pigkaluban mung sikanan. Kanita kapilan man e na ke magtaksil keka. Pagkalubanan mu kaming bayung bie at purian da kang miyabe-yabe. Ibalik mu kami, O Dios, malunus ka kekami at miligtas kami. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Corinto. Mananu na sanang ibie na kekayu ning Dios a kekatang Ibpa at ning Ginu tang Jesucristo ing grasya at kapayapan. Maralas kung babie kapasalamatan king kakung Dios para kekayu, uli ning grasyang binie na kekayu king kapamilatan nang Kristo Jesus. Uling king pangayagum yu kang Kristo, meging mabandi ko king sablang bage, pati na king pamagsalita at beluan. Ing aral tungkul kang Kristo, malino mayayakit kekayu. Tune atyu ngan kekayu ing sablang kalam a espiritual, kabang panayan yu ing pangapakilala na ning Ginu tang Jesucristo. Antabayanan na kayu angga king wakas, ban mayakit kong alang kapintasan king ya ing Dios a minaus kekayu, ban makiagum ko king keyang Anak, i Jesucristo a Ginu tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Dinatang ya i Kristo ban ikabus na katamu, pengaku na naman ing mibalik yang pasibayu. Manalangin tamu ban pane tamung makasadyang salubung keya. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king Adviento, ibuklat na la sana ring pusu tamu king lugud ning Dios, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing sala nang Kristo, manyaliksik sana king dalumdum ning kasalanan, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Iting korona ning Adviento, paganakan na sanang parati kekatamu, ing sukat tayang pagsadyan ning panyatang nang Kristo, manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ing pamagmasusi tamu king panaun ning Pasku, katmuan na la sanang kapanayan at tula ring pusu tamu, kabang pagkapilitan tayang tutukyan ing alimbawa nang Jesus. Manalangin tamu. Datang na ka, Ginung Jesus. Ngeni pu, sindian taya ing mumunang kandila na ning Adviento. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing bihag Israel, a ngeni tatangis kening karinan ning lua. Panyatang ning Anak ning Dios lubus panenayan. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, keka datang ya ing Emmanuel. Manalangin tamu. O Ibpa, ngening pagumpisan mi ya ing pamaglakbe mi kaniting Adviento, sisindian mi ya ing kandila ning kapanayan. Pagkalaman mu kaming tepangan king kapanayan, kapanayan para king pamanatili at pamanantabe mu, kapanayan para king kapayapan mu, kapanayan para king pangaku mu, Amen. Ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, o Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Mingat kayu at parating makasadya, uling e yu balu nung kapilan datang ing makatakdang oras. Mangari ya king metung a lalaking miglakbe king marayung lugal. Ipanibala ne ing keyang tuknangan karing ipus na. Ing balang metung agpang king keyang katungkulan. At iyutus ne ing guardia king pasbul ban manatiling makasadya king keyang pamagbalik. Inya magsadya kayung parati, uling e yu balu nung kapilan ya datang ing makibandi king bale. Mapalyaring sisilim, kapitangan bengi, ganing aldo, o abak. Bagkang bigla yang datang at dasnan na kong matudtud. Ing sasabian ku kekayu, ya naman ing sasabian ku karing sabla. Magsadya kayu. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. Siguru pu, apansinan yu, kalub yu keng pisamban, medyu menaliwa nang bagya, ne? Ne? Dakal na pung kumukuti-kutitap, ngana, at karen pung pakatalanga tamu, akit tamu, atin na pung miyayaliwang palamuti. Uling ya na pin ini, linub ta na pu king panaun na ning bayung liturhiya, kapamilatan na ning mumunang Domingo na ning Adviento. Kaluguran kung kapatad, balamu kapilan pa mu, potang damdaman ta, maliswas no man den, ngana. 100 days before Christmas, ngana. Bigla 70 days ne mu, bigla 50 days ne mu, kaybat 30 days ne mu. O ngeni pu, Disyembre na, pigilan ye pa kanyan. Ali ne, ne pu, talagang datang at datang ne. Nya pin pu sinindi ta ne mu naman ing mumunang kandila na ning kekatamung korona ning Adviento, udyat na itamu, magumpisa ta na the first Sunday of Advent. Nanu pu ing Advent? Nanu ing Adviento? Ginu kung Dios, kalima na kung pari keti. Banwa-banwa, mag-Adviento kayu. Nanu ing Adviento? Yang nandin pung alas 6 yang pakibat da yan. Magsadya, ngara. Manaya. Ustu ya pu? Na? Ustu ya? Mali ya. Ita pu ing pakibat tamu. Magsadya, manaya. Pero nanu ya talaga ing Adviento? From the Latin word pu, nung e ku magkamali, venire, na venire. Ing buri nang sabian, to arrive. Ating datang, ne? Aliwa ing pamagsadya, aliwa ing pamanaya. Nune, ating datang. Ninung datang? Bala ku sa pakibat ing paring mataba, aliwa. I Jesus, ne pu, datang ya pu i Jesus. Anya nanung pakibat tamu bilang balayan na? Manaya tamu, magsadya tamu. Pero ing buri nang sabian ning Adviento, datang ya ing Ginu kekatamu. Kaluguran kung kapatad, banwa-banwa, gagamitan ke pu ini, na potang atin daratang, dapat manaya ka. Pero e na kalupang Juan Tamad, kilala ye pu i Juan Tamad, ne? I Juan Tamad, makananu ya? Ikit ne ing bunga. Ay, atin yang bunga, ngana. Ngana. Penayanan ya mu na manabu keng asbuk na ing bunga. Kabang magsilbi na ne mang sungkitan, magsilbi na ne mang ukyatan, bang kanita, maging mas malagwa ing pamamangan na. E na kakabud manaya nune atin kang gawan, bang kanita, mabilis yang datang ing panayan mu. Mengari ya mu pu yan, anyang atsu ta pa siguru Bacolod, anyang atsu ta pa kareng baryu tamu, ne pu. Ala pang water system kanita, ala pang jetmatic. Nanu ing atin? Posu. Nung malabat yang e me gamat ing posu, ing bomba, kaybat gamitan me. Sige, kanyan na kang kanyan, kanyan na kang kanyan. Atin danum? Ala, ne pu. Agyang patingapun ka, kabukas kang bobomba nang bobomba, e ka makapalwal danum. Nang gawan mu? O, balu re ngan, ne pu. Ngara reng matua, paratangan me danum. Metung a tabung danum, kaybat, kabang bobomban me, bubulus mu itang danum. Kanita ya pu, datang a danum, at ing danum, ala nang patugut kanitang apalwal mu. Makanyan mu naman pu keng api, e wari, pota pung tatangab kang dutong, potang umumpisa, malati ya ing api. Sabian mu wari, dagul ya rin yan, nga mu. Ali, deng makatua balu re pa ini, tapung balamu tubo yang makanyan, tsupan ngara, ne pu. Nga mu, kanita ya pu milablab, milablab. Kanita ya dagul ing api. Kaluguran kung kapatad, e kakabud manenaya nune, atin kang daptan bang kanita agad-agad yang datang itang panenayan mu. Ala ya pung pamialiwa, balu nung kinuwentu ku ne kekayu ini, tapung first time ku king Amerika, pintalan ke pu ing kapatad ku. Anyang misan a aldo, ikami mung adua, oneng maglutu ya. Ngana kaku, "Sali na kang taba," ngana. "Ninung mataba?" ngaku. "Ali, sali kang taba," ngana. "Ay," ngaku, "e ku biasa," ngaku, "e ku balu ing keni." "Ay, ala kang kalili, kalual mu keng subdivision," ngana. "Atin highway ken, ngana, Highway 8, mimingat ka karin. Dalakit ka karin," ngana. "Akit mu ne, apin ing subdivision, ing supermarket ita," ngana. Siyempre, bisang palto bulala ing paring mataba, ne pu. "Sige," ngaku. "Sige, atin pera." O, minta ku pu. Anyang palual ku, akayagnan ku la pu reng estudyanteng ume lugub keng eskwela. Lumipat la naman dalan. O, siyempre, mekikiagnan ku karela. Linipat kami, ne pu, karakal mi. Oneng anyang kaybat kung sinali keng taba, aku nandili. "Makananu ka kanyan mataba?" ngaku keng sarili ku. "Ay, e ka papalto bulala, akakit me ita," ngaku, kasi pu puwera ketang stoplight na ning dalan, atin ya namang stoplight ing pedestrian. Ikit ke, makaredyi itang taung makanyan. Nang buri sabian, e kalilipat, mabilis la reng saken, ne pu. "Panayan meng mag-green yan, sumig-green ya yan," ngaku, "kanta ka lumipat." Panenayan keng mag-green. Oneng kabang panenayan ke, atin lalabas. Deng pu saken lalabas la. Pagugumasdan ku la. O, tapansinan ku, potang atin lumabas, ngara kanaku. Ngara, "Ay, kaganaka ra reng Amerikano," ngaku. "Biru mu ta-thumbs up da ku pa," ngaku. Nya pin anyang tutuking atin dumalan, pekatiman ku. Ngaku, meyli ku. Pero kakanyan ya pa mu rin, ne pu. "Ay, talagang kayapan da reng Amerikano," ngaku. Tutuki, atin na naman pung dumalan, kakanyan ne naman, balang dumalan. "Apu, tagal la," ngaku, "kailangan makibat ku," ngaku. Nya itang tutuki, pegsadyan ke. Anak aku, aku naman mu kaya? Angga ketang milabas yan, e pu. O, milabas ing mapilan a minutu, malambat-lambat na. O, te pa mag-green, ngaku. Sinawa na kung manaya, ngaku. Atin pung dintang a estudyante, anak ya mu, siguru mga grade 6, ne pu, grade 7. Dintang ya, atin poste karin. Balu ing gewa na, tinimid ne. Mig-green ya. Mulala ing paring mataba. O, ita pala ing sasabian da ring dadalan, timid me, mulala, o yan, o yan, o yan. Makananu yang mag-green yung, e me timid, ngara kaku. O, bala ku rugu, ta-thumbs up da ku, pikanyan-kanyan ku pa mu. Mulala, nga mu. Manenaya ka, pero ala kang gagawan keng pamanenaya mu, talagang maglambat ka. Mekad nung dintang itang anak, anggang ngeni, atsuk pa rin karin. Makatalakad ku pa mu rin, ne pu. E wari makanyan tamu mu naman, potang alimbawa, atin kang ka-date. O, mikit tang alas 8 nga mu. Magagalas 10 na, layu pa. Nang gawan mu? Atin kang cellphone, nang gawan mu? E me i-text, e me i-chat, e me ausan, ne pu. Nang sabian mu, "Where na you? Dito na mi," nga mu kaya. Ale, nang pakibat na, "OTW," ngana. Nang sabian, buri sabian? Ali, buri sabian, mag-shower ya pa kanta. E wari makanyan la ring mipapanenaya. Pero, ikang me-text, sasabian na keka yung "Where na you?" ngana keka, medyo mangataranta ka, e, atsu ne, manaya ne, nga mu nya, pagkapilitan mung mabilis kang miras ketang pamikit yu. O, yan ing amanuan ning Apung Ginu kekatamu, na sana, potang datang ya, itamu, e tamu mu kabud makatungakngak manenaya, e tamu mu mula-mulala manenaya. We have to do something, bang kanita, mas mabilis yang datang ing Apung Ginu kekatamu. O, ining panagkat na kekatamu, nya ngana keng Ebanghelyo, munang dili mingat kayu. Kadwa keta, alertu kayu, ngana. Alistu kayu. Uling e yu balu ketang oras ni ing aldo a datang ya kekatamu. Pero nung dasnan na kong makasadya, at kaybat gagawan yu ing dapat yung gawan para king panyatang na, oyni ing keyang mas mabilis a panyatang. Oyni ing amanuan na ning Apung Ginu kekatamu. Anya pin, makananu tayang tanggapan? Mengari mu pu potang atin kang tatanggapan king kekang pibale-bale, atin kang expect a bisita, panenayan me. Pero kabang panenayan me, neng kaya wari agad mung sabian, "Oy, buklat yu ne ing pasbul, bang kanita dire-diretsu ne mu," nga mu. Buklat ya naman ing gate, bang kanita diretsu na ne ing saken na nung atin yang saken. Pero nga mu mu, ane kapadlock ing pasbul mu, ane kakandadu ing kekang pasbul. E mi kelangan ing daratang. Ay, ay, ala man atang tau e. E ku man ata welcome keni e, nga mu, ne pu. Pero nung mabuklat yang mabuklat, tuloy-tuloy ya, lungub ya, at balu na, we-welcome me. I think this is the first one. O ining mumunang diling gawan tamu. Ibuklat taya ing sarili tamu keng Apung Ginu. Ibuklat tala ring pusu tamu keng Apung Ginu. Kasi, aminan tatali, e wari at nang karakal a pangabalanan. Miragdag pa ing pangabalanan na ning Pasku. Pota rugu, oren deng padlock. Pota mipampanan ya, mipampanan ya, at akalingwan ta na, na ing panenayan tang talaga, yapin ing panyatang na ning Apung Ginu. Kaluguran kung kapatad, o iteng mumuna. At ing kadwa, potang linub ya sana, malinis ya ing pilubluban. Malinis ya ing pangatau ning balang metung kekatamu. Nya pin pu e wari, penagkat ke kekayu nyang milabasan a Domingo, first Friday nga ko, December 1. Mag-Oras Santa la ring kekatamung apostolado, at kabang mag-Oras Santa la, papakumpisal ku pu keta, nga ko. Lugud ning Apung Ginu, ating mengumpisal, yakabud. Nya bilib ku pu kekayu. Kabanalan yu. Ala kong kasalanan, e pu. Kasi nung ali, dibugan da na ku keta. Pero siguru kareng aliwa, marine la keng paring mataba. Pero this is one way. Ing Advent, metung ya naman panaun para linisan ya ing sarili tamu. Kaluguran kung kapatad, purify ourselves. Pota nanu ing atsu keng pilubluban mu? Sukal a lub. O nung sukal a lub la ngan den, ne pu, nandasnan na ning Apung Ginu, ibait ya kaya ken. Dapat linisan taya at pakasamasnan taya ing pilubluban tamu ban mibait ya king pusu tamu, king pangatau tamu. Sana potang datang ya, e na dasnan ing gulisakan ampo ing kabuisitan, ne pu. E wari potang daratang ka pa mu, disnan mu, magugulu keng kilub. Ay, ay, mipapate la ata, nga mu. Nang sabian mu, ay, ali na ku, ali na ku, amu. Potang makagulu pa karela. O potang datang ka pa mu, ane katas a boses ing ima. Magbuisit ya. Ninu na namang mengan keni, o den liligpit ing pipanganan na, ngana. Ay, kamuana, nga mu. E na ku ata malalaus, nga mu, buisit ya. Ing kabuisitan, ampo pa ing palibuntuk, ala mu namang lugar king panaun na ning Adviento. Nune, mas manyaman atang lulub potang tanggapan me, full of smile. Timan, ne pu, saya, tula. Potang lungub ka keng bale, damdaman mu la, kantahan la, e, kasaya, kasaya. Lalu mal excited na ku, banta, itimid ku na ing 1071, mag-videoke na ku, nga mu. Masaya ya ita. Pero nung damdaman mu ing gulisakan, ampo ing kabuisitan, ampo ing palibuntuk, e na ka maibug lungub, ne pu. Makanyan ya naman ing Ginu. Na sana potang lungub ya kekatamu, full of anticipation, full of excitement, full of love kekatamu, at tanggapan taya. Nya pin, kening pagumpisa na ning Adviento, damdaman ta la ngan sana rening apat a kandilang a reni. Biklat ta ne ing pag-asa, keng tutuki ing kapayapan, kaybat ing tula, kaybat ing lugud. Potang atsu no ngan kekatamu reta, mabilis yang datang, at manawa yang datang ing Ginu king balang metung kekatamu at king mabilug tang balayan. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad ring kasalanan, king pangasubli yang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king Ginu tang Jesucristo, ban maging matingid tamu king keyang pangayatsu at king keyang kaligtasan, datang sana king kabilugan tang yatu. Nga tangan pung sumabi, Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian meng dakal a kamulub ing iglesia mu, ban ipakit ne ing dalan karing sablang magdulap, matula nong tanggapan mitmung lunus at pakalulu ring palpikasala, at maging santungan ya at talapaglualu karing kalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mong kabiasnan ding pamuntuk ning kekaming yatu, ban iyatad da ing kapayapan at katuliran karing sarili rang bansa, at king antas na ning kabilugan a yatu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mong kapanaligan keka ring daralan kasakitan, ban akit da nung nu anti ing lugud mu karela, at makatagmu la naman sanang taung talatuki mu king kekang pamanalastas at pakalulu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu king kekang Espiritu ning katapatan ding miasawang masisira pamiyutus, ding pari at relihiyosong malilili, ding mikaluguran a mebigu king karelang tiwala at pamidamayan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ginu, pabandian mu ring kekeng komunidad king lugud mu, ban igalang mi at kilalanan ing ulaga ning balang metung. Miyabe-yabe kambe ning sabla ming pamiyayaliwa at pansinan ing dapat ning metung at metung. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu ngan. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan tamu ngan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, datang na ka at iligtas mu kami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginung Jesus, ika ing daratang ban ibayu mu kami at ing kekeng yatu. Maging tula ra ka sana kapayapan at kabilugan a kapanaligan, ngeni't manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri't kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain, at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na, a ngeni panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, nyang ami ngan manalangin. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binye ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan. Uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Itangan pu. I Kristo dintang ya at datang ya pa king Birhen Maria, mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranatha, Amen, datang na ka. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na, kambe ning kapanayan ning pangasubling mie, at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na, at keya, o Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Mitmung kapanaligan king panyatang ning kayarian ning Ibpa, maus tamu king panalangin tiru na ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya. Ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Sa ihip ng hangin, hudyat ng kaniyang pagdating. Sa kaniyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. Sa kaniyang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan, kaligtasan Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka migit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot uling mening pinandit e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu mang espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu wari atyu ka karin, at pakisametung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipantulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. Ibpa ming miglalang, ibat king sablang pigkalub mu kekami, daraun mi iting tinape at alak. Samantalang susuyuan da ka ngeni, tanggapan mu reting kekeng ain at antabayanan mu kami kapamilatan ning pangaku mung bie alang angga. Amen. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu saglit. First Sunday pu pasibayu, nya pin manyad keng ditak kareng bonus, ampo kareng 13th month, para pu kareng kekatang seminarista, panyikload ko pu kekayu, para king kekatamung vocation funds. At keng daratang a Kapaskuan, balu ku pu reng kekatamung college seminarians, mag-apostolate la kareng miyayaliwang parokya. Samantalang itang metung tamung keng minor, ya pung akayabe tamu kanyan keng simbang bengi. Kaba pung mag-second collection, mapilan pung announcement pa. Ken pung December 8, Biyernes, agkatan da kayu pung makisanmetung king solemnidad ning Immaculada Concepcion ning Birhen Maria. Mika Triduum Mass tamu pung magumpisa king December 5, alas 7 ning abak. At itang aldo kafiestan, December 8, ing misa tamu pu alas 7 ne ning abak at alas 5 ning gatpanapun. Dakal pung salamat. December 8 pu is Immaculate Conception, ing buri nang sabian, Day of Obligation. At luna la mu pu ren, Christmas, New Year, ampo pang December 8. Anya pu sana, dinan tayang panaun. Alas 7 ning abak ing misa, Kapampangan, alas 5 ning gatpanapun, English, ne pu. At balu ku ing December 8, nung e ku magkamali, holiday ne. Ne? E la mu bisang makibat kanyan, banta tila sangkan e. Ala tang sangkan para pu e makasimba. At kaybat pu, atin ya naman pung Triduum Masses, detang bisang magdebosyon king Immaculada Concepcion, magumpisa pung Martes anggang Huwebes, atin ya pung Misa Triduo, alas 7 ne pu ning abak. Among ot abak ya pu, dakal pung meg-request kareng kekatamung millennials. Uling maranun ya pu ing bengi ngeni, mabibengi la pu kanu ketang misang gatpanapun. Nya pin kebit tayang abak, bakanta safe pu karelang ya lumakad la mu. Kadwa keta, dakal no pu reng Christmas party kanu, ampo pang miyaliwang event for Christmas, nya pin deng mag-serve tamu, pota e la pwede itang gatpanapun, keta tamu pung abak, ne pu. Metung pa pu, apansinan yu makapadurut keng pisamban, makaya-advertise ne pu ing Secret Santa. Ini pung Secret Santa tamu ngeni, banwa-banwa tayang gagawan, at finix ta ne pu keng 1K, 1,000. Balang sponsor. Kaku pin pu kekayu, mitipun-tipun kayu anting mikakaluguran, magtsatsa dinalan kayu, nung apulu kayu, metung ne pung familia ing asopan tamu. Nya ita pu, aminadu ta naman, balu yu naman siguru ing kabilyan, mengatas na ngan ing e gana-gana. Anya pin pu, i-fix taya pa rin ketang 1,000, pero e ne pu managyu itang 1,000 ketang Noche Buena package. Uling atin ya pung spaghetti, atin ya pung pang fruit salad, atin yang ham a malati, at kaybat pu atin ya pang abias. Anya pin pu ing gawan kanini, manintun ke pa pung mapilan a sponsors para pu alimbawa keng abias, e mi ne yabe ketang pang-grocery ketang 1,000. More or less pu, medyo lumampas ya't kulang-kulang ya keng halos 1,500 ing balang package, ne pu. Pero e ta migaganaka, manintun tamu pung mapilan, atin naman bisang sumaup a mamie itang abias, so ita pu ma-less ne ketang saluan para kareng balang packages, ne pu. So, reni pu reng kekatamung programa ngening Pasku, deta pung e gana-ganang bisang magkalub, keng pung opisina bang kanita, aresibuan da kayu pu, ne pu. Please, keni pung opisina ngan ing e gana-gana, bang kanita pu, alitang pakibie mu nya mu ngara, ne pu. Bang kanita maiwasan pu itang nanuman, balu yu na pu. Basta e gana-gana keng office, bang kanita makaresibu ngan ing e gana-gana. Okay? Ay, ala ta bisa. Ne pu, dakal pung dakal a salamat, talakad tamu pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Atin pa pu, balamu ata ring media, atin la pung project, fundraising de, desk calendar, o yan pu. Atsu la pu ketang kilwal, bisa kong man-order, pakikitan yu la pu, bang ta ko pung akwa order, ne? Mengurus ta na. Ali pa. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana at magsadya king panyatang na ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Malapit na ing keyang panyatang, magsadya tana ngan. Datang ya, o datang ya ing Ginu, nya magsadya tana.